Hinkhe tini chwng nailainai hayung ha kotoro bo hao jottoni slai borok kwbang kuk tei bo hao jottoni slai borok kisa kuk. Abo United Nation ni World Population Review bai karijak 2024 ni report. Hayung ha kotoro jottoni slai borok kwbang kuk 10 khan deshoni bisingo Bharoto no jottoni slai kwbang kuk. Aro wngkha 144.17 koti. Boni yagulo khe Chin. Chino hwnkhe 142.97 koti. Boni yagulo America, America wngkha 34.18 koti se wngsio. Indonesia 27.97 koti, Pakistan 24.52 koti, Nigeria 22.91 koti, Brazil 21.76 koti, Bangladesh 17.47 koti, Russia 14.38 koti, Ethiopia 12.97 koti. Jottoni se borok bangkukmani hinkhe Bharat no, aboni yagulo Chin. Hinkhe phaidi chwng nailai phinai jottoni sai borok kisa kuk bo deso. Jottoni sai borok kisa kuk 10 khan deshoni bisingo kisa kuk jottoni sai kisa wngkha Vatican City, aro khe jotowi 764 jona se borok tongphu a desho, 764. Aboni yagulo hwnkhe Tokelau hwnwi kaisa desho tongo, aro khe 1915 jona. Niue hwnwi tei kaisa desho tongo, aro khe 1935 jona. Falkland, aro khe 3500, 3500 jona se aro. Montserrat hwnwi tei kaisa desho, aro khe 4372 jona. Saint Pierre, aro khe 5815 jona. Saint Barthélemy hwnwi kaisa desho tongo, aro khe 7973 jona. Wallis o Futuna, aro khe 11429 jona. Tuvalu hwnmani khe aro jaga hwnkhe 11478 jona. Nauru o 12884 jona. Jottoni sai kisa, aswk deshoni bisingo jottoni sai kisa khe Vatican City, aro khe 764 jona se. Kaisa haktoro se, kaisa desho se. Phiyaba Bharat o naikha khe Bharat desho le 144.17 koti se borok kaui tongkha. Aboni yagulo khe Chin. Phadi chwng nukha aro jottoni sai borok kwbang kuk hwnkhe chini Bharat hao. Jottoni sai borok kisa kuk hwnkhe Vatican City. Khe tini aswkno wnglai sinai, jotono hambai.